Chvngá. Chvngá ang dì ré. Kà dèní kàmsù pà kí nà hàmà kàmsù pà kí. Chvngá zá. Sù pà kí nà kàng kí là là lò. Jì yé jì lò dèní. Dø chaq wán rà. Chvngá làng zá yí jàm. Chvngá dø. Ni kí ngwa lé ang sù nvm dvng a wì ang kà tè wa lé nà. Pungwà kíng nø pàlá ló, nàí nø mvzō lá lv́m gø nàí rá mèlá daq we chok nø. Nà, ang Ni kíng wà nø mvló, pungwà kíng, nà dó, ang nàí, nà pungwà nàí, nà. Nà, ang wà lá shì bø. Taqkong gvkvng kì lá ngò nø. Lá lv́m gø nø nà mèí mvlé. Pungwà kíng nø wa ngà nø. Dèní nø shvra we ló, pungwà kíng. Ang nàí ló, rvt dó. Nà, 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 ang wà lì ló, ang wà lá shì bø, nà, nà, nà. A, mènø. Nà, nà shì bø. Kàbà, pungwà kíng shì gø mègà ló nø pà svmarì yè dø. Ngà svng a pungwà nø kapà wa lo. Kapà í we sa ngò lo. Kvmsòng pungwà kí rvt chø we mvl ke ngàí gvra ní kí ngwà sí bøngà kà le. We ong rvt shvmna shí kí nø. Dvbot shì nø dìá mì. O mvra. Nøt shì yv́ng shì nø júrøt dvbang dvng íe tøn líng shì lónge. Advgvp shì rì nvng wa íe. Júrøt mvng dvbang dvng íe, ngà shvng ngà nøt shì yv́ng shì. Ngà ngà. Bø gra, rvmá ga dang, dang mvng í nø. Kø ra gvbam bole shvlam shawa la, gvdvng tese íe ma, tiq bui, ni bui, shø̀m bui. Dvng chuq shø̀m shì, tese. Ok, ha ri ga dvng a. Nya ri ga, ri ga. Shvla o, so gø ma dang í de. Tiq dang se wan keng bøng. Oi, ang dvhí ngò, nìsé wà nò, ngà bú ang wí bá bá pè lò bú ya. Ayv́ng kaq bǿngà bùrì ni lamá ngà mì. Pè ní nø, ke, o, chø̀ng yé pè láng táng wē laq ngvn kyo a, dvrvt ní nø, ai, a dø cha, pòng dvhí o, sø̀nsè dvrú o yo. Ê, shá yá gú à? Shá yá gú ê? Shá yá gú lè mà? Oi! Alè lè! Svmlá yà nà rú lè kà mà rá dì. Rú ló mè mò. Oi, kò mè. Oi, kò mè tè tè zàng lè. Ò. Ò, ò. Ò, shaqpín jùmé kà mà rá, dvmv́n dv̀ng í. Tø jnvng Sìngyv́ng sàlá sì dvngv́m màlv́ng í, dvshá angcé bǿ rì gø tvp màpè dvkvm màpè. Vbú ang dø bá mbò nø. Wervt nø a, we ang nø chuq yé pè ní yv́ng jø taq nø rá we. Ò, ha gǿ wa íe. Tiq gǿ wa íe, mvdò íe. Ní gǿ íe. Wudang pè ní pòng dvhì ngò cø̀nce ó lò. Ò. Wí ò ní ní dø bá mbò la dø dang dø bá mbò la. Wúchú yé pè lé sọ shìng la shà má wàng dø̀ng rá wí lò. Ò. Yní nø shìng rá wí nø. Shìní jé pè shì gò ngò nø shì rá shà wí. Kadø gø yaq ma. Ò. Ò. Ò, mwyang ngà chø̀myv́ng kèní vbǿ tiq bùrì, oke, cø̀nce ó, pòng dvhì ngò bá mà. Wervt nø wúchú yé pè lá dvtá ngà we dó, wervt kadø rá mà wúchú yé pè lá shvlám shà shø̀n dá shà. Angpè angmè ma í gø mèpvng mø̀í dø mvwà lv́m daq shø̀n nò shvlám shà. Wedø wúchú yé pè lá shø̀n dá shà ma nø dø̀ng rá ngà we í dó. Ò, shvlá rà we dø kè dø shvlá dó. Kí nø wedø lá íe, nvpni kadø rá mà wa. Dìá mì nø shø̀n dá nø. Ò, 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 kamra. A kapà rá mé gòngda nø ngà shàré pèlé. Shaqré pèlé kapà rà lé. Kadø dø wa nvng dì rá shàbí. Namaq pong maqí shaqkwin jùng maq bǿ kø ma lòng rvt svmaq dvtøp nvng dì rá shà we íe lo. Íe mo. Íe lo. Ngà bǿ ò dø pong ní baq maq màkvn nø ngà gø chø̀mná jvrǿnge. Namaq kèshìne, shaqré pè laq shø̀n we kèshìne, shaqkwin e. Namaq pong gale, ani nø lo, shigom nvnge. Ale lo. Umi a pong shìne go am. Nge. Ngà shv̀ng gø za nø pong daq ni wú daq wáshì nø. Adø ngà ni gø za rú wam kushùn vl daq wáshì. Obo wáshì daq, oke, shaqré rì gø tø bǿì. Kø gø daq mvlá ni nø nà wáí mò, rvmnvng wà kø nøng mò. Vdí nø svng bǿrì nø kø lo pvngà. Ngà wa nø mvngò, wepè cø̀nce íe, wepè cø̀nce baq nà rvt. Baq nà yv́ng kèní ngà gø dvzv́n dv̀ng wáshøk mà we íe. O, welo, kadv́ngte gø bǿ gø mvlú nø mò we, wedø kø ngà mà. Wervt nø, shaqré rì kadvrá màwá mèpvng mvkǿlv́m rvt nø, shèngøt nashà, shaqré rì, uchuqyé shaqré rì nvng angpè mèmv́í, shèngøt nashà, wedø mvwàlv́m rvt nø, mè shvwaq nø kadvrá màwá màshvwaqí. Shaqré kaq svng aq mvká íe. Kadø nø døngku gø rúngv́mshà høq, døngku nàdámshà høq. Cv̀mré gø mèínøng, gvzà cvk gø téráshà dø nøttǿng mvlin yv́mshà ke kadí nø wedø svng dvrè nø kø anøng ya. Døngku yv́m ke nø wedø nø kø nø mvdaq we nø gvzà døngku dvpvt dvdvm nø chø̀m shvlá wa v́lrà we nø kadí svng dvrè nø wedø kø anøng ya. Íe, v́mvaq dvngò, wervt nø èlàng nø. Wedø yv́m yaq nøngò í wedø døngku rúngv́mshà nìgø angpè angmè gø nøt shá dèzv́r rø̀ng nø. Angpè angmè gø shvraqshì zv́r rø̀nge. Dèdøngku mè gø wedø shvraqshì nø nøt cv̀m longe. Chaqwa nø wedø kø kvt nø. Apè shaqkín rvt nø pàmràcè nà roqa nøng we íe. Tong gø róng rà long we íe. Líng shìlv́m washì. Kadø íe, nà døngku mè gø, zayé wà nøngni kadø íe, zìróng gø byaq pyà má kadø íe. Zìróng svng yaqlv́m màdaq nìgø gv̀mpùng màvl nø, adø, chø̀m yv́nge wa rvjà mì we íe lo. Zìróng svng nø dí rà we íe. Dèní la nø corona yoga lòng. Svre dvké we í wí nò. Kadø zàmá wedø gø jv́ngshì rà we í nø zìróng svng nø màdí mvdaq dí nø dí rà we íe. Svramè, zì svramè shigong nø nø e. Rá yv̀ngá nò. O, svramè, nà tàí mv́ yv̀ng làngì. O, tàí mv́ lé kàbàrà bíe. O, yayv́ng èshaqpùng zìong ngø̀ngshv̀ng mè. Zapà í we svmaq. Èyv̀ngá nò ni shvla ni we lé yv̀ng làngì. Tànwà dì we. O, svramè, arò dè. Lókíng nø kadø dø zama shø̀n yv̀ng daq mvre. Nà døngku mè za we gø, nàmaq wedø yv́m yaqnøng nø, nàúshìnøng ò yv́ng kèní wedø, nøt dvshà nø, nà zø̀nglì, apv̀n nìgø wedø, shv̀ng yv́ng kèní za we í ò, nø yadø í we, mvgvm màshvla we, nøngmvløt gani rì gø, èlànøng ègornøng, èlulàng rì gø ò, shvngbe nø adí we mvgvm màshvla we, nøngmvløt gani rì, gor rà káí, í adí rì, bvttut, akvt kèní nø mvzø̀mlv́m, yadí rì svng gorlv́m, gvzaqshàí yagø nàyáshìnøng, wedø, angpèng mèmaq nø dvshàlv́m dø í we, mvgvm màshvla we laqyà rì dø kø we bv̀nlì rì gø mèwànøng. Gvzaq wa yé yadø, shaqré, shaqtang rì gø shèngøtshà nø. Yadø svramè taq kèní gø nø gùn zíshà we rvtnø. Gvzaq wa íe. Kaq kèní ngà gø yadø v́maq we nøngmvløt gani yarì svng gø dànglv́m íe. Ngà gø gvzà nøt tǿn shø̀ng we ó. Døngku mè svng gø gvzà nøt byo dø. Pèmè ní gø gvzà nøt byo dø. Dvzaqshìlv́m íe svng dvrè gø kaq kèní wedø mvkǿlv́m íe. Kata nø ó wedø døngku hàng we. í lúnlv́m rvtnø ngà gø dvzaqshìlv́m nì ó. Gvzà oqà íe dèni yadø shaqkøn jùngú gø nà roqashà rvtnø gvzà oqà íe. Kàkíní ngà gø nøt língshìlv́m nì ó.